بسم الله الرحمن الرحيم. ЛутӀ аварагасул хӀакъалъулъ къокъаб баян, гӀалайгьиссалам. Намрузил улкаги тун Ибрагьим Халилуллагь иман лъуралгун цадахъ Шамалде къокъулелъул, ширкалдаса вацӀцӀадав, цӀакъго жиндие хирияв жиндирго вацасул вас ЛутӀги цадахъ вачана. Цинги цо къавм букӀана Садум абулеб бакӀалъ, инсан вижаралдаса жалгӀан квешал лъугьинчӀел. Гьезул куфруги нифакъ гӀорхъодаса борчӀидал, диналде гьел ахӀизе ЛутӀ авараг витӀана, гӀалайгьиссалам. Аллагьасул рахъалъан гӀазаб щвеялда тӀасан, ЛутӀ аварагас гьезие хӀинкъи кьолеб букӀана, БетӀергьанасе лагълъи гьабизе руссайилан насихӀат-вагӀзабиги даимго гьарулаан. Гьесул хӀинкъи кьеялъухъ, вагӀза-насихӀаталъухъ гӀалхул хӀайваназегӀанги гӀин балеб гьез букӀичӀо. Гьеб дуца хӀинкъи кьолеб гӀазаб уяб батани, бихьизе гьабейилан кӀал гьекъолеб букӀана. Гьезул букӀараб пиша машгьурабги бугелъул, бицине намуслъиялъ хъвайчӀого толеб буго, умматазулъ, къавмазулъ къосиналъул рахъалъан гьазул даражаялде махлукъ щун батиларо. Гьазул бихьиназ бихьинал хӀалтӀизарулеб гьединаб квешаб гӀадат букӀун бугоха. Гьезул букӀараб пиша машгьураб, бахьи къосарай йикӀун РахӀманас тӀуйитӀичӀей ЛутӀил чӀужугицинни къавмалъухъан йикӀана. Балъгояб хабарги кьун, гьелъ мадугьалзабада гьалбал тӀаде рачӀарал лъайзабулеб букӀана. ЦӀияв къотӀиса вачӀарав батӀияв чи вихьизе бегьулев вукӀунечӀо гъозда, гъолги рокьун хвезие. Гьанже гьалъ бицунеб букӀана цӀияв чи тӀаде вачӀараб мехалъ. ЦӀам кьеян мадугьалихъ гьелъ чи витӀун вачӀани, гьалбал рукӀин бицунеб гӀаламат гьеб букӀана. Гьединаб макру гьабун гӀисяналъе квербакъун, къавм гьалаг гьабулелъул гьейги гъорлъа яхъичӀо. Гьездаса хьул къотӀидал ЛутӀ гӀалайгьиссаламас интисар тӀалаб гьабун Аллагьасде гьарана. Бергьенлъиялъе кумек кьейиланха. Гьесул дугӀа къабуллъун Къадирас жаваб гьабун, къосараб агьлуялъул гӀакъибат гьадин ккана. Ахир. ГӀадлу цӀакъав Жаббарас жиндие мутӀигӀав лагъ ЛутӀ аварагасухъе айилан амру гьабун, Аминуллагь Жибрилги Микаил Исрафилги инсанасул сураталъ гьесде тӀаде рещтӀана. Рижинелде цебего гьезул гӀамал лъаниги, гӀадлу-дуруслъиялъе русулазе Къадирас къавм гьалаг гьабиялъе гьел къосарал ругилан ункъо шагьадат букӀин шартӀ гьабунги букӀана. НугӀлъиха. Гьалбал тӀаде рачӀиндал ЛутӀ дагьав пашманлъана, къавмалъул пиша-гӀамал лъалищилан гьикъана. Гъодин гьалбал рачӀараб мехалъ доз квешаб гӀамал, квешаб жо гьабулеблъи лъан, гьасие рекӀее гӀечӀо. Щиб гьезул пишайилан гьалбал данде кӀалъана, лъалареб хвелги гьабун бицейилан абуна. Цинги гьалбадерие ункъо нухалъ тӀатӀала ЛутӀ авараг гьедана Аллагьасул цӀаралда. Ракьул гьумералда тӀад гьабгӀан хъубаб къосараб къавм дида лъаларилан нугӀлъи камил гьабуна. Гьалбал цӀуниялда тӀад ургъулев ЛутӀ вукӀаго, цӀам гьаризе чӀужуялъ балъго чабар витӀана, чӀужу капурай йигелъул. ЛутӀиде гьалбал рачӀин росдада загьирлъана, гьел инжит гьаричӀого теларилан лъугьана. Гьанже гьал рокьуна гьазие. Жидее гӀоло гьездехун къеркьолев ЛутӀ вихьидал, тӀаде риччан тейилан гьалбал берцин кӀалъана. Цинги Жибрил малаикас цо нухалъ кваркьи хьвагӀун, кинавниги чиясул берзул канлъи босана. СихӀру гьабун ЛутӀица халкъго бецц гьабунилан, беццал гӀанкӀаби гӀадин ругелъур чӀун хутӀана. Балъго гьалбал риччизе гӀаламатлъун цӀан ккурай, цӀамлъун сверарайилан риваяталги руго. ЛутӀил чӀужуха цӀамлъун сверизаюнила Аллагьас. Русулаз Аллагьасул амру баян гьабидал, гьекко къавм гьалаг гьаби ЛутӀие цӀакъ бокьана. Болжал рогьалилъ бугин дурго агьлугун цадахъ мун гьаниса гочеян Жибрилас малъана. 12000 рухӀ щибалда жаниб бугеб. Анкьго росу букӀана гьеб капураб къавмалъул. Кваркьиги гъоркье бегьун, анкьабго Жабраилас анкьго порол хъал гӀадин гьаваялде росана. Гьабзазул хӀапиниги хӀелказул гӀигӀиниги зодор малаикзабазда рагӀулеб гӀанкъадаралъ, борхалъуде щун хадуб, тӀаса рахъ гъоркье гьабун, ракьалда гьел Жабраилас жулал гӀадин кьабуна. жинди-жиндир цӀар хъвараб гамчӀил цӀадги тӀаде бан, тӀадеги гьеб къавмалъе басрияб хӀал гьабуна. БукӀараб бакӀ лъалеб хӀал росабазул хутӀичӀо, рухӀ бугищинаб жоги ахираталде ана. Аллагьас цӀунаги.